Akatena may Arulena no ang nakimasa wo was akshikosha menda. El kaya in nanga nake. El tiena loyang makena in my fanga ael rikmaki. May to ingea Katileka akitio ye in my rosara. Came she for someone doing a gentleman make wash. Osh kind in ladmet with pespes. E ashpe nanak lan kai sima chifena kilanalfumi. Kilo shilela lalalfumi lalosa. Elos mata kilalan fungisya. Kigatalan fungiya siya makatpalakya. Ash masa pakatreat petarakim tawiyan maritla siya. Kekshida sakta lamawul pastoryo na kisinani kyash. Kaivine ash pe akil lash na ke kafalan lim. As akvalet lash nake, as oye makat shilena katinara. Oye ni na kaiwa kat pala ketar. Utaka na siya shilmet mata lash katus wana credit card si lash pange akil lash ID lash. Ngakinin kikap kapek laksifena, finen ko siya ngadi pikapak lanbet tanan fumi. Siya ako yikat eviden na kipelin mayon siya. Iti lalos siya ikle na kima kolya kle na sielos kiwosase. Siya siya niyo epena. Ki oye may los akfashe kap kapet oye mangan el kiashaluske chemshil akilin bela kadapela kat metalan fungia kat chena ukoy intyanik kat finne ritki masa Katfine akfashe kafalan lem kibel magat ridi masam kibel may ashmidi lan church kay tawi siel kadara siel kina katfak na agat tiara katrit na agat tiwe Fakapa, James Elzabella, Siamat Kasha, as Siamat Kasha Takishialu. Inkain Akilin, Lafokia, Kalensa, Rickman, Ladfuminan, Mike Alusha, Nama Hos Eta, Damia Kalmen, Faxil James. Yaro na nakalim na ikarang niya magkakap siya wo. Siya na siya magkakap siya. Narachon yung samsam ko na magsipin fact mo ilang sigan. Ay siya nga matalal kong iwiyan. El siya magkikiyan. Dahil tiya kain lang si kat sa el tiya tiya, el fin tiya lang si may lalang fungiwiyan sa el tiya. Katwit ke, katipin pa falok na ke memory klasan, change
Sapta liu fasinga ko stapala na ke sapta singalichos. Matalal fangiwiya. Mia shipesi ye may din fin fakma ostalal fangilal arik malal jia akpaye. Lalal fingi siya kay mulala. Fin os matalal fangiwiyas. Makul kamatayan siya eninanuknuk ewangan manalos. Mia shipesi ye siwos fin fak na silos kat ilan akin siya mo yikom. Komin fresh, akib. Komin tia sang meninalom kalan manalos. Why pena lalal fungia? Elfin makena wangan rek mawi na lalal fungisya bisya. Lalal fungia lalal kise na ke maulan siya may Christian. May kikatlan fungi ke Christ ke God. Lalal fungi ang molikatla. Takilalan fungilan kad, kawas moik. Takilang galang ng kad, sisaklok, takawas moliakla, kilalan fungi. Kaya makos si Venerela, may kite singkat. Kaya siya pintiya maki o repalan may, na miya siya kita ta confident kaya. Anak yang factory ke kad may talal fungi sasya ka may fash. Fin siya ka Paul el Shamsham ke din Corinth saptan mekos pasikyos kadin kan fash siya din talal fungi tagat maul ki magat talal fungi kiya ki magat diye. Finti ya kilalan fungi kat kufla na akin siwuye kat. Wangin may kain akin siwuye kat fin wangin nalan fungi lalos. Tamayin na kayo siya taka inani na singkat. Ilina na inalan fungi na bay osh kat mulsi. Ilara Wala siya dos na kayo siya masoko. Lan fung ilawa siya kat finikiya ke masikyak na feches misinge. Kat finka na agosten na kaya masap kanyak na siya. Paano kaya kat karangan ng masap kipay pala. Kati na kaya siya ka. Pero bes maupay sikyak na siya Ephraim. Kilalan fung ilal ito na ka. Apa nang rakatil akin si Uyan. Ibel na kayo may sokon. Rome sapta singalakos fa lawal tolo. Finos alalo lalkim mail kam. Kajanalan kan ke Belsi il kam maingi. Mayin mailara tia make lalat fungi. Katay nama siya tia make lalat fungi. Maingi makuluk. Panang ramay pas. Kikat liye. Kiyoyin katalan fungi lalos. Poro kisin pray lalos. Alas na din ko in fact naman. Ilos Arlena takan na kes. Ilos Esambia first book in kain shaman na sinmayt. Ilos fact makay na may Esambia, Ara los Rasian.
Ene na inas inchewo o ke taka ke rek malas. Siama akin chewo yekat. Mayen tia mait na kaiwa mapangan ya len efa yilya na ingasao kakita ko siya ilan na kasao ay lus na siya malang si mapapatamayan ingasao sak apa yang ada kemudian yang aspin caklas, kade dalam aspek je mai takkan dengan kayakan, mai dinge mai los fact na wangan dalam fungi, tiara mai los shaman, elos je takkan nasin lem. Kata fakat kiaskan kat inem, assistant team en pas inem, era mawusnak pas. Mga fakt na sila sa pa, at yete kaos. Fala ni kia mayan kaos may kulog. Napanang Kios sa lalfong ila siya katinala nagdinarorek mo lang. Mia siya kaya siya may delfin fact mo, os sa lalfong ila. Harek mo lang tiyak pa yun. Lalfong iya, elfin naman kayo na. Arek mau tiawi lang sisingay misya. Katina nak dinlal fongi kikastan ka. Wana ke usta na yarosh shilmet lal fongi siya somla. Kikat pata financing kikat pangin ki halunash iniwasing kataluin siya. Kat ene na kadingkain akyok yung brailas na sinkat. Paing yung rekmalasin kain karangan ng siyawlas. Ako stay na ke mga government sikikat na ke. Yang ataldan mga lap ke pensinge ke kata siya pe may kalansap nata siya kunla. Napanangara sermon siya itaka ke iplu. Nakmanas nimit kong fosek ke. Ako finkay nakyok ke. Ritloman ke. Chain saptaluo fos singalakos na singalit-kos. Hinkay jivil pe kasya ko. Kadin defini orang malangga, kadin kan nalalfungi, kalansap, tapay niya mala, tapay akin siya uwi kan kaya, kipel siya tuk. Kaksakin kat malalap, kat on syafla ke on lof kolam manluwa fas siya, kat perai ke mesam lasa, na katuran na pinitikshin lasa. Kipenin pinitik siya na, kung finim tayo lang siya man, kung kantuya, hindi kayo nakfas siya na. Hinsewo tati sa smala, o akal mo, lak na kepelto, usulan mo. Hola.
yegat kitin gabain flakanang vineke mashuk ke kaspes makatilak kasapi yakisya lalan fungila mainge sampe imasai tokasai lan ya ye pelak yok ki benashesh sheikestan shesh nashil kat baba kometain che nakewa mawikom anubishe evine inom chelos elos sampe in kain sapayama may sam inkan sam kyasha imasai tokasai lom oinge kat ketak na shubsyak ta kumin kay nakin si wila mainge na silos pena kay wasya sapay mamasangin nge kumin ka pay ni samalos kimene na lalos akyokye pero sinka inadalamana kay wata kayo rume kat pray kaksakin ko gilwe na Jesus Christ naglangalos. Amen. Takie głos taka inne niki in lama. Lam si was ngan landava atal głos. Langalan bagoten mislesin kat baba kat win kat kanmatan.